kouma zot kone, nou deside ki nou fer enn sel dimoun koze olie trwa dimoun repet, kat dimoun repet mem kiksoz. Alor, sak fwa kan nou bizin dimoun ki pe prezid reynion, zordi se mwa ki prezid reynion, se li ki pou koz avek lapres. E premie zafer mo ti ena pou dir ki nou deside, se nou gran priorite, la, la, se enn gran rasanbleman, kouma nou ti dir, enn rasanbleman mons ki pou swivi d'enn mars pasifik. Nou deside meyer, seki nou pou fer, nou pou zwenn, nou rankont pou et minisipalite de Port Louis. Me la, pou sorti la, nou fer nou lamars, lor Lasanble, al Plas Zouke, apre isi. Nou dat, nou finn swazir dat, parski nou koumans koz ek bann lezot dimoun ki dir nou pli Morisien. Dat, se le samdi 13 fevriye a 2 er, a la minisipalite de Port Louis. Kouma dir, li pou enn mars sitwayin, nou pou invit tou dimoun, san eksepsion, ki anvi, ki trouve ki bizin fer sa gouvernman la ale. Bizin demann so demision. Me koz gouvernman net, pa zis Yogi Swaminathan ki bizin ale mem, me osi gouvernman net, parski pou dir ki bizin fer zot ale. Se poukwa nou pe invit tou Morisien ki swet demision gouvernman, vini samdi le 13 a 2 er, nou zwenn kot minisipalite de Port Louis. Nou pe ankouraz tou dimoun amenn drapo nasional, parski enn mars sitwayin, pa pou ena priz de parol sa zour. Pou ena bann lezot zafer, me pa pou ena priz de parol. E tem prinsipal, se demision gouvernman Jugnauth. Bizin ale o pli vit. Tou bann Morisien pe realize zordi. Si sa gouvernman la pe fer seki li fer e nou les li, me demin, li pou tro tar. Se enn gouvernman mafie, kouma dir, enn gouvernman ki pe servi tonton makout, ala Duvalier, Papa Doc, mo'nn deza dir sa dan lepase, enn bann de vwayou ki pe detrir nou pei, pe detrir nou lavenir, pe detrir nou linite. Li inportan ki mo dir sa kestion linite la, parski mo trouve lot zour la, lor sa minis, enn minis ki bizin vinn lakour kont tou sa deplwayman la. Teng, tirer delit. Bondie kone konbien tirer delit ti ena. Nou pe sey tcheke lor la. E, pa 500 lapolis. Lor la, ena lapolis an sivil. Dimoun bizin realize, zot apel Cobra. Zot vini pou provok dimoun sa. Par exanp, sa madam Bandhu ki ti arete, ki pa ti fer nanye. E so drwa proteze par konstitision pou li diboute, so drwa de lasanble. Tou dimoun ena drwa proteze dan konstitision la. Li pa'nn fer nanye. Inn pran li, inn met li dan vann, finn agres li dan vann. E nou kone kisannla ki'nn agres li. Sa mem polisie ki ti agres Devanand Ritoo la, manm de Cobra. Nou kone tousala. Li, li pa fer nanye. Li gagn britalite. E isi, bann tonton makout, bann taper, bann gro lebra, vini pou protez Dominique. Bann mersener sa. Zot gagn kas, zot vini, e zot vinn insilte dimoun, insilte zournalis, menas zournalis, e lapolis pa trouv nanye pou fer, li pa arete, zot pa arete zot. Li pa de mesie, dimoun bizin, enough is enough. Se poukwa mo fer lapel ek dimoun, zot bizin vini, zot anvi sa gouvernman la ale. Pa kapav res trankil gete la. Sinon pou demin, pou tro tar. E sinon, seki pou arive, se ki zot pe kontign detrir nou pei, zot pe bankrout nou pei, zot pe konfiske nou liberte, e zot pe detrir nou linite. La, ou trouve lor Facebook. Lor Facebook, la, arive la. Nou pe met popilasion an gard kont sa demars pou fer divizion kominal dan nou pei. La, lor Facebook ankor, ena bann propo insandier, kominal. Mo kapav dir ou avek mwa, pa ti pou ena 2 minit sa. Ti pou fini arete sa bann dimoun la. Isi, tou korek, zot gagn drwa. E zot pe met enn provok enn bagar kominal, se sa ki zot pe fer. Li kler. Tolere par MSM. rod fer krwar Indou an danze la aster. Zot ki an danze, zot rezim ki an danze. Ofet, zot rod met Indou dan geto la, seki zot pe rod fer. Zot pe anvi, parski zot dezespere, zot kone ki zot reprezante zordi. Ti 27 poursan dan eleksion, mo dir, mo pas pa li 5 poursan la. Samem mo trouv enn tier bonom Anerood Juggun depi dan larmwar, dan lakavern, amenn li divan la. Kifer ou krwar la? Zot kone ki pe arive la. Dan MSM ena problem la. Ena dimoun inn plin. Bann dimoun ki ti ar zot, ki ti pe swiv bonom, inn kite, inn plin, parski inn fout zot dan kwin osi. Samem nou deside amenn li devan la. Koz so bann insanite ki li koze. Me nou bizin gete la, atansion, zot rod fer, sinp zot pe rod fer, zot dezespere. Dime fer enn dezord, apre sa, leta dirzans. Zame dan nou pei ti bizin bann Morisien kouma bizin zot zordi. Zame, depi lindepandans pa'nn arive sa. Se pourkwa mo lapel, dayer nou koumans zwenn bann dimoun, hein. Aster, nou bizin seki anvi, nou bann rezon pa vini, sa zot zafer. Nou, nou fer enn lapel a tou bann dimoun, ki li sindikalis, ki li politisien de tou bor, ki li enn sitwayin pa interese ek politik, me ki pe trouve ki pe arive nou pei, ki bann etidian, ki bann sindikalis, ki bann ONG, tou dimoun, nou pe invite pou vini, pou nou fer sa gouvernman la ale, bizin fer zot ale. E nou pe trouv ankor kiksoz ki pe arive, dayer zot eleksion ilezitim pe ankor demontre plis la, nou trouve ki pe arive la. Mo pa le koz, fer enn long konferans de pres, parski mo le tini lor seki nou koze zordi, me nou pe trouve ki pe arive. Lor depans elektoral, nou trouve. La, nou, sa lot dimoun la ki vinn fer so payin, nou pa apele non, li vinn fer bann deklarasion extraordiner. Mo espere pa revinn nanye aster. Apre, ti bizin kone. Parski nou trouve kouma zot sa mafia la pe opere. E donk, se sa ki nou bizin deside ki nou le, ki nou pa le. E dezieman, mo ti anvi dir sa lamars, sa desizion de fer enn rasanbleman la, li bizin swivi dan enn deziem etap. Li pa fini la. Nou kone eleksion minisipal pe vini par deryer. Nou kone. Donk, nou bizin fout zot enn rakle dan eleksion minisipal. Enn rakle pa badine ki zot bizin gagne. E zot pou gagne. Donk, se pourkwa nou deside nou pa pran nou par sirpriz. E nou trouve zot pe servi MBC la, gramatin tanto, pou fer kanpagn pou minisipal, pou MBC la. E sa osi nou pou gete, nou pou gete legalite, nou pou gete, kontakte bann om de lwa biento. Me la, nou vinn met enn komite ki nou pou fer prezide par lider lopozision, ki pou zwenn sa semenn la, pou koumans gete si pa nou kapav trouv enn akor. Nou swete, nou tou swete enn akor, me bizin gete si pa nou kapav, e ki mem fer final pou zwenn dan lasemenn. Mo panse se enn de zafer ki prinsipal nou ti bizin poze. Si ena kek kestion, nou va reponn avek plezir. Ou pe pourswiv MBC, se sa? Non, non, nou gete ki se MBC. Pa bliye, dimoun pa bliye, nou pe aksepte sa, ou dir, la mo kontan, MBC, zot tou peye la. Kan zot pey zot kouran, zot pa pey MBC, me MBC la apartenir a MSM sa. Li lozik ki li pou kontigne servi MBC kouma enn, kouma dir, enn brans MSM. Dayer, nou trouve la, ena MBC, apre nou trouv Radio L'Inde, Radio Plus, ki konbinezon inn fer avek MSM, inn debaske li la. La, li vinn enn pro-gouvernman net, li tousel ki fer sa la. Me, wi, MBC pa kapav servi li kouma enn gouvernman, nou bizin get ki aksion pou pran, nou kontakte. Dayer, nou ena bann aksion deza an preparasion, nou get tou. Pa kapav, sinon nou aret peye, fo nou peye. Vedir ena enn komite prezide par lider lopozision, wi, pou eleksion minisipal. Wi. Savedir ki pou diskite dan sa komite? Pou diskite, bizin gete, bizin partaz, non? Si li posib. Mwa, premie dimoun mo ti dir, bizin ena lantant o nivo lopozision. Li pa posib ki enn gouvernman ki'nn eli ek 28 poursan vot, fer seki li le dan parlman, li ena le nonb. Ena trwa parti lopozision dan parlman. Ti bizin koordone, se pourkwa mo ti swet enn lantant ki nou fer. E pe fer tre bien, pe mars tre bien. Sa enn deroul lor enn lantant pli zeneral, la nou bizin gete si nou kapav trouv enn akor a komite lor minisipal ki nou swete. Bon, prezidan, dan interview, pe dir ki Parti Travayis ki bizin ena mazorite pou sa lantant la. Parti Travayis, mo enn broad church, sa sakenn ena lopinion. Yer, mo ti dan biro politik, mo ti koz enn tipe ek lapres. Dimoun gagn drwa exprim zot lopinion, zeneralman. Me nou bizin pa fer erer, get larb, pa get lafore. Nou bizin get the big picture. Sa ki inportan. Nou priyorite, nou priyorite, se fer sa gouvernman pouri de Jugnauth la ale, papa. Enn sel tret. Sa ki nou priyorite bizin fer. Kouma ou panse lefe ki bann manm di parti gouvernmantal dir ke lafer Kistnen se enn invansion de lopozision? Ah bon? Kistnen ti kisasa sa? Kistnen ti enn azan MSM. Ki li vinn enn invansion de lopozision? Kistnen inn donn bann, nou pe trouv bann prev. Eski lopozision ki ti dir lapolis dir enn swisid sa? Nou kapav fer sa, nou? Tou dan zot lame. Finn rod kasiet sa kouma enn swisid. Aster Jhangee mem, li dir non, pa ti enn swisid, ti enn omisid. Zot pe telman perdi pwa, pli zot pe ouver zot labous, pli dimoun pe kone ki kalite ridikil, ki kalite amater, ki kalite kouyon ki pe gouvern sa pei la. Konsernan rasanbleman, finn koz, eski finn ena deza diskision avek ki bann parti, hein, ki Nou koumans fer bann kontak, wi, nou kontakte. Kisannla, par exanp? Tou seki bizin kontakte, nou pe kontakte. E eski Roshi Bhadain pou form parti de lantant? Wi, nou dir tou dimoun. Non, pa rasanbleman, pe dir, par exanp, les municipales. La, atann, enn par enn. La, nou pe koz rasanbleman. Nou pe invit tou dimoun vinn dan rasanbleman. Apre la, nou Ok?